One Family TV, wo le murta naŋ ali ye naŋ kotenke. Siyaariŋ baake, ŋa a je le Inspector General of Police, a fintita naŋ ka a fo ko, Ibrahima Sankare funtita a ye faniyaa meŋ fo, Ibrahima te itelu le mu, itelu ye a responsibility taa. Mandinkoolu ye meŋ fo doroŋ, jiyo niŋ a bonta a buka koonoo. Ablaye Saɲaŋ, i be tiliŋ na le, i ye loo tooɲaa nooma, i ye tooɲaa baarandi. Ali be meŋ bee to, a te beŋ na. Because Ala meŋ ye hadamadiŋolu daa, ate le, ali niyo be hadamadiŋ Ala le bulu, ali sondomoo be Ala le bulu. Wallahi, Ala be ali sondomee diyaa kuyaa la le, ka a tilindi ka tooɲaa fo, ka tooɲaa bo ali daa kono. Kuma jamaa le be funti kaŋ Ousainou Bojang na kuwo to. Wo ɲiŋ paara military melu ye a loŋ i ye i buŋ, i ye i faa. Diyaamoo be siyaariŋ baake. Bari tooɲaa be labaŋ na le. Bari ɲiŋ polisoolu, i ye i buŋ daameŋ, Sukuta traffic light, moo bee ye a loŋ sanseeroo le be jee. Gas stationoo be jee le. Aduŋ gas stationoo moo bee ye a loŋ ne ko kamera ka tara jee le. Wala wo gas stationoo, kamera meŋ be jee, bundiroo keta daameŋ, wo bundirilaa meŋ ye kidoo fayi, a be bori kaŋ ka taa, wala wo gas stationoo, tumandoo i la kamera meŋ be jee, CCTV meŋ be wo to, a ɲanta ɲiŋ moo je la le, meŋ ye faaroo ke. Bari, tooɲaa be funti la le de. Barrow niŋ a la moolu, ali be meŋ bee tabali tabali la behind the closed door, a bee be funti la naŋ ne kenebaa to fere. Bari duniyaa daa wo daa, niŋ i ye moo faa. Like, for example, Zainab Mbaye la case. Bob Keita la ex-wife, a doomaa musoo biriŋ a diŋo faata. Janniŋ i be dindiŋo baadee la, i ye a bula jee le foloo ka kuwo kisikisi. Muŋ ne ye ɲiŋ dindiŋo faa? Jumaa le be a kuwo kooma? I maŋ a cika doroŋ i ye taa a baadee. Ɲiŋ police officer fuloo ɲiŋ, ɲinnu faata on duty le. I faata, investigationoo faŋo maŋ pare. I ye ɲiŋ police fuloo taa, i taata i ye i baadee. Atelu ye wo je duniyaa dulaa, atelu ye ɲiŋ je duniyaa dulaa miŋ to le. Niŋ a ye a tara mansakundaa faŋ siŋo te ɲiŋ kuwo to, i daa ti jee, buloo ti jee. Waraŋ ɲinnu ɲanta ke la, ɲiŋ furewolu ɲanta tara la laariŋ ne foloo, ka ɲiŋ kuwo kisikisi, jumaa le ye ɲinnu faa. Bari buŋ kidi kesoolu mennu la, kidi kesoolu be jaatoolu kono le. I ɲanta kidi kesoolu bondi la furewolu jaatoo kono le, ka kidi kesoo ɲiŋ jiibee a la nomba mu muŋ ne ti. Muŋ ne mu a la serial nomba ti, anduŋ ɲiŋ kidi kesoo meŋ ye faaroo ke. Ɲiŋ, a bota naŋ soojari kundaa le baŋ, or a bota naŋ poliisi kundaa le baŋ, or a bota naŋ paara le bulu le baŋ, puru a si sooneyaa noo mennu be kuwo ɲiŋ kisikisi kaŋ. Ali ka ale Ousainou Bojang muta. Bari hani bii, ali maŋ kidoo yitandi moolu la meŋ ye faaroo ke. Ali ye a mira Gambia doolu te i kalama, Barrow niŋ a la mansakundaa, ali be wo banku diŋolu neenee la. Ali finti naŋ, ali ye tooɲaa fo moolu ye, jumaa le ye ɲiŋ fondinkewolu faa. Ɲiŋ fondinkewolu la faa, wo le ye a ke moo bee be i buloo point kaŋ ali la, atelu mansakundaa. Bari, biriŋ ali ye Ousainou Bojang muta aniŋ bii teema, ali maŋ kidoo bondi ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ kidoo le ye faaroo ke. Aniŋ kidoo la nomba, kidi wo kidi a ye nomba le soto. Ɲiŋ kidoo la serial nomba, ali le, ali maŋ a yitandi. Kesoo meŋ fanaŋ ye ɲiŋ poliisi fuloo faa, ali maŋ kesoolu bondi jaatoo kono, ka kesoo ɲiŋ na nomba yitandi moolu la, ɲiŋ kese siifaa le ye i faa. A maŋ ke. Ali ye bori, ali ye furewolu dii la moolu ye, taata i baadee. Niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa, atelu be moo le ɲiniŋ kaŋ meŋ ye faaroo ke. Ŋa a mira, ali maŋ ɲaŋ koronto la, ali ye furewolu baadee. Furewolu ɲanta tara la laariŋ ne foloo. Ali ye kesoolu bondi jaatoolu kono. Ali ye kesoo ɲiŋ ye a kisikisi. Ɲiŋ kesoo, Jumaa le, a bota kundaa jumaa le? A bota n na soojari kundaa le baŋ? Wo a bota PIU office, PIU kundaa le baŋ? Wo a bota regular police kundaa le baŋ? Moolu si a loŋ. Bari investigationoo faŋo maŋ hani daamuta. Atelu ye furewolu taa, ali taata wolu baadee. Furewolu mennu ye a loŋ kidoo le ye i faa. Aduŋ kuwo ɲiŋ be kisikisi kaŋ ne, moo maŋ a loŋ foloo jumaa exactly joŋ ye ɲinnu faa. Bari niŋ a ye a tara mansakundaa, ali buloo te ɲiŋ kuwo kono, ali siŋo te jee, ali ɲaa te jee, muŋ ne ye a ke ali ye ɲiŋ korontondi ka furewolu dii i la baadiŋolu la ka taa i baadee? Ali ye a miira Gambiyankoolu te i kalama, moolu be i kalama le. Ali finti, ali ye tooɲaa fo moolu ye. Ali ye jumaa le ye ɲinnu faa, jumaa le responsible ta ɲinnu la saayaa la. Bari hani bii, ali be meŋ kumandi kaŋ ko faarilaa, a be koyi kaŋ Gambiya diŋ bee ma le, Ousainou Bojang te faarilaa ti. Ali ye innocent man le muta, ka a la baara jawoo bee cika ka a laa a kuŋo to. Niŋ a ye a tara Ousainou le mu faarilaa ti, a ye faaroo ke kidoo meŋ na, ali a bondi. Kidoo la nomba duŋ? Kidoo la serial nomba duŋ? Ɲiŋ kidoo registerta jumaa le bulu? Because a koyita bee ma ko kidoo ɲiŋ belongs to the government. Mansakundaa la kidoo le mu. Doolu ko mennu ka goforoo niŋ chairmanoo niŋ mayorolu kanta, polisoolu mennu ka i kanta, wolu le ka ɲiŋ kidi siifaa use. Bari niŋ ali lafita moolu faniyandi la, ali kidoo bondi. Ali kidoo la serial nomba bondi. Niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa, ali faŋolu maŋ tara ɲiŋ kuwo kooma. Gambiyankoolu, m be meŋ fo la ali ye, Barrow niŋ a la moolu le ye ɲinnu faa. Barrow la mansakundaa, itelu le be ɲiŋ kuwo kooma de. Bari itelu ye a muta ɲiŋ be ke la victory le ti, wo ɲiŋ mu opportunity le ti itelu ye pour ka UDP destroy. Bari wo le mu Barrow la agenda moo le ti ko a be UDP destroy la le. Waraŋ biriŋ Yankuba la kiitoo bota a la, moolu mennu kamfaata i ye kumakaŋolu fo, wo kumakaŋo i ye wo le lamoyi. Biriŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ de, n si strike ke noo le, ka police fula saba faa. So, ŋa a koolaa UDP kuŋ. Ibrahima Sankare ko ɲiŋ la planoo, ɲiŋ meeta ɲiŋ kuwo plan na le. A ko i la targetoo faŋ niŋ i succeedta, i be police wooro ɲoŋ bee faa la le. Bari m maŋ a moyi mansakundaa ye wo fo de. Bari Ibrahima Sankare ye wo fo le. So, niŋ wo le ye a ke Ablaye Sanyang, wo le ye a ke n ka i kumandi NPP la Capi Ceesay. A ɲoŋ IGP Bara Kantang. Biriŋ Gambia ye independent taa, nemunaa soto. Moo meŋ ye a loŋ a be moolu le bulu, a bulu konomaa be moolu bulu. A ka munta Capi Ceesay. Moolu le ka ate kumandi. A buka kuma fo niŋ moolu kumata. A buka a ke fo niŋ moolu ko a ye a ke. It's a shame. Ite be naa Ibrahima Sankare defend la, wo ka a back muŋ na? Ibrahima Sankare wo taa ye wuliyaa le fo, duniyaa bee fanaŋ ye a loŋ ko a ye wuliyaa le fo. Bari a ye ɲiŋ ke ko UDP-nkoolu le be ɲiŋ kuwo kooma. UDP-nkoolu le ye kodoo taa ye Ousmane joo pour a ye polisoolu faa. Wo Ousmane, a be dookuwo la Yankuba le koto la. Yankuba la kiiti dulaa fanaŋ ɲiŋ Ousmane bi jee le. I ko biriŋ a ye faaroo ke, a taata mennu ye faaroo ke, a ye i tara jaamaa le to. Wolu le ye motoo arrange a ye ka a samba Casamance. Atelu si mu, ali be jumaa le fool noo la jaŋ? Ousmane te shoot, meŋ ye shooting ke, wo te Ousmane ti de. Wo te Ousainou ti de. Ali taa moo ɲiniŋ meŋ ye shooting ke. Ali taa gas station o to. CCTV be jee. Ali taa gas station o to. CCTV be jee. Ali ye taa jiibee. Niŋ ali ye jee jiibee, meŋ ye kidi fayoo ke, ali be a loŋ na le. Bari niŋ a tara fo ali maŋ taa, ali ye wo evidence o bee tii naŋ. Ali si wo fanaŋ ke noo le. Ka Rose je, ka video bondi, ka taa ka a delete. Because ali maŋ lafi moolu ye a loŋ exactly who is the killer. Bari kuufiŋ kuu loŋ, a bee mu Ala, Ala ye a bee loŋ. Alamaa Ala ye ali waaɲaari, moo wo moo be ɲiŋ baara jawoo kooma, Alamaa Ala ye ali tenkereŋ. Ali ye a wulindi meŋ kaŋ, Ala kana ali succeedindi, Ala maa ali maru la, Alamaa Ala ye ali kasaara, because ali ye wandi diŋolu taa ka i niyolu kasaara, because of ali la selfish interest. Ala wo maari ɲiŋ na yeloo, Ala kana a la boŋo ke kenseŋo ti. Ɲiŋ polisoolu la yeloo la boŋo bankoo kaŋ, Ala kana a ke kenseŋo ti. Ala wo maari i la yeloo ye revenge. Mennu be ɲiŋ kuwo kooma, Ala ye i bee punish one by one. Ali lafita UDP le tooɲondi la. UDP too te nondi noo la ɲiŋ na, because this has nothing to do with UDP. Haa, i si UDP koŋ ɲaa wo ɲaa, bari ka moo faa. No. I ka UDP nkoo le faa, bari UDP buka moo faa. For the past 22 years, niŋ i ye a meŋ i ye a faa doroŋ, UDP diŋo ye wo le faa. UDP la supporter ye wo le faa. UDP la supporter ne mu naŋ moo taa ka a faa ɲiŋ bankoo kaŋ for past 29 years. Why wo be start la bii la? Ali be baara jawoo meŋ na behind the closed door, Ala be ali bee waaɲaa la le, aduŋ Alamaa Ala ye ali bee punish. Allahumma rabbana amin. Wo le ye a ke Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ wuli, ali ye wuli. Ali ka Barrow danka aniŋ a la mansakunda. Ali ka Taba Tiya daa, ali ka Barrow niŋ a la mansakunda, ali ka i danka a la. Niŋ moo wo moo salita Taba Tiya daa, Abi Lahabi, ali a karaŋ for the end, ali ka Barrow niŋ a la mansakunda, ali ka i danka. I be feere jawu wo jawu le daa la bankoo kaŋ aniŋ bankoo diŋolu, Alamaa donko la i kuŋ kaŋ. Moo bee, moo wo moo niŋ i salita, janniŋ i be wuli la i la sali kuloo kaŋ, Taba Tiya daa karaŋ. Barrow niŋ a la moo jawoolu niŋ a la feere moo kuruŋolu mennu be bankoo tiɲaa kaŋ, aniŋ bankoo diŋolu, ali i danka Taba Tiya daa la. Moo wo moo niŋ i salita, ali Barrow niŋ a la mansakunda, a la moo, m maŋ a la moo kendoolu fo de. Bari feŋ feŋ niŋ a be NPP la, a be kafuriŋ Barrow ma, kuriyaa, ka bankoo kasaara, ka banku diŋolu nakari, ka banku diŋolu la naafuloo kasaara, ali i danka Taba Tiya daa la, Abi Lahabi. Haa, ali i danka Taba Tiya daa la. Ali be a karaŋ na le for the end. So, m be meŋ fo la, taalaalu, Alamaa neema niŋ kafari ke i ye. Bari m be meŋ fo la Barrow ye, aniŋ a la moolu, ali la baara jawoo, Ala ye a tiɲaa le. Aduŋ Ala be continuer la, a ye a tiɲaa. Ali nene te succeed la. Ali ye moolu la moolu taa, ali ye i faa, ali lafita wo kuwo deŋ na UDP la. Bari niŋ ali ye Ousainou la statementoo moyi, ali ye Mama Jabi la diyaamu kaŋolu moyi, ali be a je la ɲiŋ kuwolu maŋ match. Ali ye naa Sankareh la diyaamu kaŋolu moyi, ali be a loŋ na ɲiŋ kuwo maŋ match. Because Sankareh in the first place, Sankareh te moo ti meŋ ɲanta diyaamu la polisoolu tooyaa la. Polisoolu le ɲanta diyaamu la, mennu be kuwo investigate kaŋ, wolu le ɲanta loo la public ka diyaamu. Muŋ ne ye a ke Ibrahima Sankareh funtita naa ka jump, ka taa wuliyaa fimbaa fo, ka kuwo taa ka a bee laa UDP kuŋ? So, bii, Ablaye Sanyang fanaŋ ka finti naŋ, a ko wo, ite le la fault mu. Wo maŋ tere wo, because wo mu NPP la capi siisewo le ti. Wo buka a fo fo niŋ i ko a ye a fo. A buka a ke fo niŋ i ko a ye a ke. It's a shame. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ala wo Maarii, ɲiŋ la saayaa, Ala kana a ke kenseŋ ti. Feŋ feŋ niŋ a be a kooma, Alamaa Ala ye a bee waaɲaari. I ye a ke meŋ kaŋ pour ka feere jawoo ke pour i ye succeed, Alamaa donko la i bee kuŋ kaŋ, Allahumma rabbana amin. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moo wo moo niŋ i be New York jaŋ, i be America bankoo kaŋ, ali danku moolu la naŋ New York, ŋa taa demonstrationoo la, ka funti. Ɲinnu bee la saayaa si a ke noo Gambiyankoolu ye funti ka taa demonstrationoo la. Ali ŋa munu ɲantooyaa Senegal. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo toodiyaa la.